Bostanê ma dehl û dirk o. Serbêcêr o, kaş o, telî yo, pêro guncêr o. Ma erdê şarî findiqêr o, fistiqêr o, azgilêr o. Sermayê ma di bizêkê, jû naleka, jew golik o. Hevê qehr o, hevê qotik o. Hevê qehr o, hevê qotik o. Na dewa Geragosî ya. Geragosîya Çêrmûg o. Na dewa Cêrincî dewa Mela ya. Melayî jî mezraya Geragosî ya. Ena dewa Şînto ya, Şîntoyê Çêrmûg. Dapîr. To herî kardê bolî? Vallahi. He? Ewan, ewan verî biroş ya. Mutya kerwayê bolî herê ci. Allah razî bo. Sağ ol. Çiçî vejî, çiçî burî to va? To va çiçî burî? Pilole? Na pilole çiçî ya? Ê pastêx ya. Ê giryazey ma kardê pastêx o. Vallahi. Konê giryazey mo? Konê giryazey dapîr? Konê? Nîna rê vanê giryazey? Nîna rê vanê giryazey. Nê çiman viraştê? Sarî, no sarî be. Ramazan, se kena, araba ra ser hawa. Na dewa Şînto ya. Şîntoyê Diyarbekirî, Şîntoyê Çêrmûg a. Vanê Şînto şînê dewan o. Lecdarê Inciloran o. Fina vanê Geragosî aşt û naşt a, Şîntoyî beşni viraşta. Liwa Budranî kişta, qandê qorixda tirşa. Ewna erebeyna. Êganê mi. Tu bislasnê. Namê tu çi bi? Namê mi Ercan o. Ercan. Ti lajê kî? Lajê Remzîya Şîntora. Şîntora. Remzî. Remzî kamî? Remzî Ebrahmanî, tornê Ebrahmanî. Kamil ra şima? Ma Ervan Ebrahmana. Ebrahmana. Evet. Peki tiya çend ezbetî estê? Tiya şeş hewt ezbet e. He. Şenê namayê îno vajê? Tiya Gulka estê. He. Keçela estê. Keçela? He. Çira Keçela ya? Ebrahmana estê. Ebrahmana estê, Keçela estê. Tamam, baş. Silka estê. He. Eska estê. Başka? Başka ê bîna jî Gela estê, gelina. Yani. Gelina. Peki, nê muxtarî nera se vanê? Eska. Muxtarî verîn ya. Ha, Eska vanê. Yani, muxtarî verîn namê ci Feyzî. Feyzî bi, ha. Îne ra Heska, ha? Ha, Heska vanê. Aha. Almanya ju embazê ma esto Yusuf Şîntora. O jî Heska ra. Winî hunermend o, deyrî keno Zaza, yani sanatçıyê ma o. Evet. Şima îra hes kenê? Ha. Vallahi. Komşuyê ma. Cîranê şima. Ha, emberyanê şima. Ha, kerwa, kerwa. Kerwayê şima o, tamam. O hakikaten değerli ju embazê ma. Yani hem maharetê ci hem ahlaqê ci mi rê hakikaten weş demiş ino yani. Ve değerli ju embaz. Yani na apox ra na dewî ra ez bol hes keno. Vistirûya mi jî na dew ra ya. Yani welhasil na dew. Şima Eboya ra vanê? Ma bol ra, yani vistirûya mi tabi. Ha, vistirûya şima. Ha, vistirûya Eboya ra. Na dew ra bol hes keno. Çimkî on dew weş a, ungura ci bol a. Ma nika bûme. Ya. Mardimê qîmetlî mîyan de estê. Gerçi Keçelo sên, Keçelo ma vaş, tawanê min o. Edo namê înan jî degiş kir, Keçel meçel nêbeno. Ez ço namû weş panim. Vanê Wisif eş tam qarşî ya. He. Na dewa Şînto ya. Şîntoyê Çêrmûge. Şînto dewa Zazayan a. Zazayê fenayê fenayê, jû tifing jew tewre, kero sero geyrayê. dewa Şinto ya. Xala Xecik cû mawa xo xo vîra kardbî. Ma cina ungura ci ma wem. Ha. Elleme benim yaramı, beni bu dertlere salan mı getir? Kabul etmem.